ga naˉ uiˍ 12 maˬ, ga naˉ ehˉ 6 maˬ 7 maˬ hk'aw lo ngaˬ hui g'awˬ nyaˇ le. Yaꞈ hk'aˇ, ngaˬ htaꞈ yonˍ ve yaˇ ehˉ teˇ g'aˇ htaꞈ yaꞈ k'ai tuˬ te ve chaw hk'aˬ ve teˇ g'aˇ maˇ k'oˆ, yawˇ ve k'awˍ peꞈ htaꞈ haˉ pui mawˬ lonˉ hpeh tu leh, naˇ jaˇ ve laˇ tsuhˇ g'uiˬ awˬ hk'aw lo yawˇ htaꞈ ce peu ve k'o, yawˇ awˬ pon daꞈ leuˉ ve yoˬ. Ga naˉ ehˉ 7 maˬ, shu yaꞈ k'ai tuˬ te ve pa taw, miˬguiˬ yaˇ hui g'a dawˇ haˍ jaˇ tuˬ yoˬ. Awˬ lawn k'o, shu yaꞈ k'ai tuˬ te ve teˇ ceuˬ lehˬ cawˬ tuˬ yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ, shu yaꞈ k'ai tuˬ te shehˍ hpaˇ lehˬ g'a dawˇ haˍ jaˇ tuˬ yoˬ. Yaꞈ nyi G'uiˬsha ve liꞈ hpu tawˇ hkawˇ chi awˬ hk'aw lo ngaˬ hui nyi ve teˇ yanˇ htaˇ, nyi hkawˇ g'a mawˬ ve yoˬ. A yiˇ yuˬ leh awˬ hk'e g'a maˍ leh g'a shiˍ k'ai sheh k'ai biˇ cawˇ ve htaꞈ g'a mawˬ ve yoˬ le. Cawˬ kaˬ lo ngaˬ hui htaꞈ k'oˆ gaˇ ve lehˬ, teˇ maˬ saˍ laꞈ, nyiˇ maˬ k'o hk'e hkuˇ le, liꞈ yaˇ ehˉ liꞈ maˍ paˍ, yaˇ htaꞈ liꞈ maˍ paˍ, shehˆ maˬ k'o awˬ pa awˬ e hpehꞈ ve yoˬ. Chi ve shehˆ g'aˇ, chi ve shehˆ ceuˬ chaw hk'e a yiˇ g'a yuˬ cawˇ ve tehꞈ maˍ laˇ ve yoˬ le. Maˇ pa taw le, saˍ laꞈ cawˬ ve, hkuˇ cawˬ ve, awˬ pa awˬ e cawˬ ve le. Chi pa taw ngaˬ hui yaˇ ehˉ teˇ hpaˍ hk'a dehꞈ maˍ tuˬ, shiˍ k'ai sheh k'ai tuˬ maˍ laˇ ve yoˬ le. Chaw chi teˇ hpaˍ a yiˇ g'a yuˬ ve yoˬ le. G'uiˬsha ve yaꞈ k'aw hk'aw shiˍ k'ai sheh k'ai teˇ g'a tuˬ awˬ pon ngaˬ hui a yiˇ g'a yuˬ ve yoˬ tehꞈ maˍ laˇ ve yoˬ le. Chi lehˬ Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ maˍ laˇ ve tawˇ hkawˇ hpehꞈ ve yoˬ le. Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ maˍ laˇ ve tawˇ hkawˇ hpehꞈ ve yoˬ. Yaˇ ehˉ teˇ g'aˇ htaꞈ hk'a gaˬ maˇ g'a shawˍ baˬ tuˬ le. Ngaˬ hui yiꞈ caˇ ve chaw yaˇ nehˬ yaˇ miˬ teˇ hpaˍ maˇ k'oˆ, maˇ g'a shawˍ baˬ tuˬ. Yaꞈ nyi ngaˬ hui Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ teˇ cawˬ le, saˍ laꞈ hkuˇ teˇ hpaˍ, awˬ pa awˬ e teˇ hpaˍ hk'a dehꞈ dawˇ nyi caˉ daꞈ leh, hk'e yaˇ ehˉ teˇ hpaˍ htaꞈ hteˇ ve cawˇ ve awˬ hk'aw lo G'uiˬsha ve yaꞈ k'aw awˬ hk'aw lo shiˍ k'ai sheh k'ai piˇ tuˬ a yiˇ uiˍ jaˇ ve tehꞈ maˍ laˇ ve yoˬ. Yaꞈ nyi ngaˬ hui shiˍ k'ai sheh k'ai paˍ hk'aˬ ve teˇ g'aˇ maˇ k'oˆ, saˍ laꞈ maˇ k'oˆ, hkuˇ maˇ k'oˆ, awˬ pa awˬ e maˇ k'oˆ, a shu teˇ g'aˇ shiˍ yaꞈ sheh yaꞈ ve k'o, g'a dawˇ haˍ jaˇ tuˬ ve, shiˍ yaꞈ sheh yaꞈ shehˍ hpaˇ oˇ ve teˇ g'aˇ g'a dawˇ haˍ tuˬ jaˇ tuˬ yoˬ tehꞈ, Liꞈ hpu chi awˬ hk'aw lo maˍ laˇ ve yoˬ le. Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ chi pa taw yaꞈ nyi ngaˬ hui Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ htaꞈ haꞈ shaˉ paˍ maˇ k'oˆ, saˍ laꞈ maˇ k'oˆ le, awˬ pa awˬ e teˇ hpaˍ ngaˬ hui yaˇ paˍ yaˇ miˇ hk'aˬ kaˬ lo chehˇ tcuh tuˬ ve chaw hk'e, awˬ pa awˬ e awˉ lawˉ laˬ ve, awˬ pa awˬ e suhˍ hk'e shehˍ hk'e paˍ hpehꞈ ve yoˬ. Naˍ baꞈ teˇ le, ngaˬ hui nyi leh hk'aˬ teˇ hk'aˇ lo shiˍ kuiˬ piˇ cawˇ ve le, hk'aˬ teˇ hk'aˇ lo shiˍ hk'oˆ hk'aw hk'e hteˇ ve yaꞈ k'aw G'uiˬsha shiˍ la tuˬ ve le, G'uiˬsha ve awˬ lawn shiˍ la tuˬ ve le, ngaˬ hui awˬ pa awˬ e ve kanˉ hpehꞈ ve yoˬ tehꞈ maˍ laˇ ve yoˬ le. Chi pa taw chi ve shehˆ ceuˬ chaw ngaˬ hui hk'a dehꞈ dawˇ nyi leh hk'e, yaˇ shu yaꞈ k'aw maˇ yaꞈ k'ai tuˬ, yaˇ ehˉ yaꞈ k'aw maˇ yaꞈ k'ai tuˬ le, G'uiˬsha ve yaꞈ k'aw awˬ hk'aw lo a shaꞈ teꞈ puiˉ la tuˬ, ngaˬ hui g'a shiˍ k'ai sheh k'ai piˇ ve yoˬ tehꞈ maˍ laˇ ve yoˬ le. Bon maˇ lawˬ tuˬ, miˬguiˬ hk'oˆ lo peꞈ tuˬ g'awˇ tuˬ cawˬ maˇ jaˇ ve yoˬ. Teˇ maˬ k'o hk'e, chi teˇ hkui ngaˬ hui mui htuiˍ nyiˇ maˬ mawˬ htawˇ le, shehˆ maˬ TV, internet chi teˇ hpaˍ laˬ ve le. Hk'e k'o hpu shi ca ve chi teˇ hpaˍ le, ngaˬ hui chi hk'e ngaˬ hui G'uiˬsha ve yaꞈ k'aw lo yaꞈ k'ai tuˬ ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ hpehꞈ ve yoˬ ce le. Chi pa taw chi teˇ hpaˍ awˬ hk'aw lo ngaˬ hui maˇ yaꞈ k'ai tuˬ ve chi hk'e, ngaˬ hui teˇ g'aˇ le le chaw mawˇ yaˇ nehˬ yaˇ ehˉ teˇ hpaˍ teˇ g'aˇ le le htaꞈ hk'a dehꞈ maˍ piˇ tuˬ loˍ jaˇ ve yoˬ tehꞈ maˍ laˇ ve yoˬ le. Yaꞈ nyi ngaˬ hui ca g'a taˍ ve hpu shi teˇ hpaˍ maˇ hteˇ maˇ cawˇ ve awˬ hk'aw lo yehˇ leh awˬ hk'e leh le, yehˇ chehˇ ve k'o awˬ bon maˇ g'a, G'uiˬsha awˬ bon maˇ naꞈ le. Hk'e k'o dawˇ haˍ gaˇ haˍ jaˇ tuˬ yoˬ ce le. Ngaˬ hui chaw kaˬ lo maˍ laˇ ve yoˬ le. Ngaˬ hui g'a taˍ ve awˬ ceuˬ teˇ ceuˬ le G'uiˬsha piˇ laˇ ve htaꞈ pa taw cawˬ taˍ ve chi pa taw G'uiˬsha a loˍ cawˇ ve hk'e le yehˇ tuˬ yehˇ puiˉ tuˬ maˍ laˇ ve yoˬ le. Maˇ daꞈ ve awˬ hk'aw awˬ g'aˇ maˇ g'a piˇ maˇ g'a yehˇ tuˬ le. Chaw paˍ teˇ hpaˍ k'o tzuhˬ dawˬ ve shuˉ dawˬ ve awˬ hk'aw lo g'aˇ hteꞈ piˇ leh lawˬ ve hk'e g'aˇ hteꞈ piˇ leh awˬ hk'e vuiˬ dawˬ tcuh ve, yaˇ maˇ yaˇ hpiˇ vuiˬ lehꞈ tcuh ve le. Chi teˇ hpaˍ le ngaˬ hui maˇ daꞈ ve mui htuiˉ vuiˬ piˇ leh awˬ hk'e maˇ daꞈ ve awˬ ha nyi tcuh yehˇ tcuh te tcuh ve, chi pa taw uˉ nawꞈ nehˆ teˇ hpaˍ G'uiˬsha hpawˇ leuˇ k'ai leh awˬ hk'e, oˇ hk'e hpawˇ tiˉ k'ai sheˍ ve yoˬ le. Leuˉ leh hk'e ngaˬ hui hpu shi teˇ hpaˍ htaꞈ yehˇ leh awˬ hk'e yehˬ daꞈ mawˬ htawꞈ kaˇ daꞈ daꞈ ve htaꞈ cuˇ leh awˬ hk'e g'aˇ hteꞈ cuˇ caˇ leh te ve htaꞈ pa taw, yaˇ paˍ yaˇ miˇ teˇ hpaˍ htaꞈ hpu caˇ suh caˇ tcuh yehˬ hk'a hpaˆ la leh awˬ hk'e venˇbaˆ hpehꞈ la ve yoˬ le. Chi pa taw ngaˬ hui te ve teˇ ceuˬ le hk'a dehꞈ dawˇ nyi leh, Yeˍsuˆ Hkriꞈ shaˍ tiꞈ peꞈ laˇ taˍ ve yoˬ le. Ngaˬ hui shu htaꞈ shiˍ yaꞈ sheh yaꞈ chehˇ ve naˍ, maˇ jawˬ maˇ hkehˆ ve awˬ hk'aw lo, maˇ shiˍ maˇ dawˇ maˇ gaˬ ve awˬ hk'aw lo le, ngaˬ hui chaw hk'aˬ lo maˍ laˇ ve yoˬ tehꞈ leh hk'a dehꞈ g'aw nyi leh chaꞈ nyi tehˆ nyi tuˬ loˍ jaˇ ve yoˬ. Ka naˆ ehˉ suhˍ maˬ awˬ hk'aw lo k'oˆ ve hk'aˬ hk'e le, shiˍ yaꞈ shiˍ yaꞈ shehˍ hpaˇ lehˬ g'a dawˇ haˍ jaˇ tuˬ yoˬ tehꞈ maˍ laˇ ve yoˬ le. Ngaˬ hui yuˬ teh-a ve, cawˬ-a ve mawˇ teˇ hpaˍ le htaꞈ cuˇ leh awˬ hk'e venˇbaˆ te tcuh chehˇ ve, ngaˬ hui cawˬ ve yuˬ teh mawˇ teˇ hpaˍ htaꞈ cuˇ leh venˇbaˆ te tcuh chehˇ ve, maˇ le hpu shi, ngaˬ hui hpu shi, yaˇ hpaˍ yaˇ miˇ piˇ ve, hk'aˬ hk'e te yehˇ ve le naˍ ngaˬ hui maˇ chaꞈ nyi ve, venˇbaˆ te tcuh chehˇ ve yoˬ. Ngaˬ hui mui htuˉ vuiˬ piˇ ve yaˇ hpaˍ yaˇ miˇ hk'aˬ hk'e te yehˇ chehˇ ve naˍ maˇ chaꞈ nyi, venˇbaˆ te tcuh chehˇ ve naˍ, ngaˬ hui shaˍ tiꞈ te tuˬ loˍ ve yoˬ le. Venˇbaˆ te tcuh chehˇ ve k'o ngaˬ g'a dawˇ nyi cawˇ ve le, ngaˬ te tuˬ ve k'o, ngaˬ hui awˬ g'aˇ piˇ paˍ, hpu shi piˇ paˍ ve g'a dawˇ nyi cawˇ ve yoˬ tehꞈ maˍ laˇ ve le. Ngaˬ hui maˇ g'a dawˇ haˍ tuˬ, dawˇ haˍ gaˇ haˍ tuˬ awˬ hk'aw lo maˇ g'a gaˬ tuˬ ve, nawˬ kaˬ lo k'oˆ ve shu yaꞈ k'ai tuˬ te ve chaw teˇ g'aˇ lehˬ, haˉ pui mawˬ lonˉ hpehꞈ tcuh laˇ tcuhˇ ve naˉ jaˇ hk'aw hk'aw lo baˬ keu ve lehˬ, yawˇ awˬ pon daꞈ leuˉ ve ceˇ a shaꞈ teꞈ chehˇ tcuh ve aꞈ kehˉ, chi pa taw ngaˬ hui htaꞈ maˍ laˇ gaˇ ve hk'aˬ lo, ngaˬ hui awˬ shaꞈ teꞈ ve awˬ hk'aw lo awˬ bon cawˬ ve awˬ hk'aw shaꞈ teꞈ chehˇ ve laˇ, bon maˇ cawˬ ve awˬ hk'aw shaꞈ teꞈ chehˇ ve laˇ tehꞈ ngaˬ hui dawˇ nyi tuˬ maˍ laˇ ve yoˬ le. G'uiˬsha ve liꞈ hpu le, yaꞈ nyi saˍ laꞈ maˇ k'oˆ, hkuˇ teˇ hpaˍ maˇ k'oˆ, awˬ pa awˬ e teˇ hpaˍ maˇ k'oˆ, ngaˬ hui ve kanˉ hpehꞈ ve yoˬ ceˇ. Ngaˬ hui cawˬ ve hpu shi teˇ hpaˍ leh awˬ hk'e maˇ yehˇ cawˇ law k'o hk'e, tcuh yaꞈ ve htaꞈ g'a hkanˍ leh awˬ bon maˇ g'a ceˇ le, awˬ bon maˇ g'a. Luˬ k'ai sheˆ k'ai ve teˇ hpehꞈ la g'a hkanˍ tuˬ yoˬ ceˇ le, tcuh yaꞈ ve htaꞈ g'a hkanˍ tuˬ yoˬ, suhˉ jehˬ ve htaꞈ g'a hkanˍ tuˬ yoˬ. Maˇ daꞈ ve awˬ liˇ awˬ hk'aˇ cawˬ la ve le, ngaˬ hui chi teˇ hpaˍ htaꞈ yehˇ leh hpu shi yehˇ, mvuhˇ htuˉ yehˇ, mvuhˇ htaw kaˇ yehˇ leh, maˇ daꞈ maˇ na ve awˬ liˇ awˬ hk'aˇ cawˬ la ve, dawˬ shuˉ dawˬ yaˇ shiˍ yaˇ maˇ dawˬ ve, beuꞈ daꞈ hk'ehˉ daꞈ ve, dawˇ daꞈ deˇ daꞈ ve, tiˇ pehˍ daꞈ ve, chi teˇ hpaˍ pa taw venˇbaˆ cawˬ la ve yoˬ sheˍ. Chi pa taw ngaˬ hui maˇ dawˇ maˇ gaˇ ve awˬ hk'aw lo shiˍ yaꞈ sheh yaꞈ paˍ hpehꞈ chehˇ naˍ le, ngaˬ hui dawˇ nyi tuˬ loˍ ve yoˬ le. Maˇ daꞈ ve liꞈ g'aw ve, maˇ daꞈ ve awˬ ha nyi ve le, yehˬ dawˬ bvuhˆ ve, deˇ daꞈ yaꞈ daꞈ ve teˇ hpaˍ le, maˇ daꞈ ve awˬ ceuˬ chi hk'a peu-eˬ lehˬ le, maˍ yaꞈ sheh yaꞈ ve awˬ ceuˬ chi hk'a peu-eˬ neˇ haiˬ yehˇ chehˇ ve awˬ hk'eun hpehꞈ ve yoˬ. Teˇ ngaˬ hui shaˍ tiꞈ maˇ te k'o, neˇ haiˬ lehˬ awˬ ceuˬ chi teˇ hpaˍ htaꞈ cuˇ leh hk'e ngaˬ hui htaꞈ beˬ chehˇ lawˇ chehˇ ve yoˬ. Chi pa taw ngaˬ hui venˇ lawˇ awˬ hk'aw lo maˇ ce loꞈ-e tuˬ bon lawˬ chehˇ tehꞈ Yeˍsuˆ Hkriꞈ maˍ laˇ ve yoˬ. Teˇ nyi venˇ lawˇ hk'aw maˇ ce loꞈ-e tuˬ bon lawˬ chehˇ tehꞈ maˍ laˇ ve yoˬ. Yaꞈ nyi ngaˬ hui awˬ kaˍ awˬ nu shu aꞈ ca na nyi leh awˬ ceuˬ chi teˇ hpaˍ shiˍ g'a ve maˇ heˆ. G'uiˬsha ve liꞈ hpu tawˇ hkawˇ htaꞈ ngaˬ hui g'aw leh chaꞈ nyi dawˇ nyi hpehꞈ nyi leh, G'uiˬsha ve awˬ ha hpu maˍ laˇ shiˍ hk'e sheh hk'e laˇ ve awˬ hk'aw lo ceh tiˉ ngaˬ hui awˬ ceuˬ chi teˇ hpaˍ htaꞈ na g'a hpehꞈ ve yoˬ le. Na g'a hpehꞈ ve yoˬ le. Ngaˬ hui cawˬ ve hpu shi mui htuiˉ mawˬ htawꞈ kaˇ teˇ hpaˍ maˇ k'oˆ, yehˬ teˇ hpaˍ maˇ k'oˆ, aˬ ma ve teˇ ceuˬ htawˇ kaꞈ ngaˬ hui yehˇ leh hk'e shu htaꞈ venˇbaˆ awˬ hk'aw lo chehˇ ve chaw htaꞈ ga piˇ leh g'awˬ tawˆ shiˍ tawˆ la ve awˬ hk'aw lo ngaˬ hui yehˇ ve k'o hk'e daꞈ jaˇ ve awˬ bon cawˬ jaˇ ve teˇ ceuˬ hpehꞈ ve yoˬ ceˇ. Yaꞈ nyi ngaˬ hui cawˬ chehˇ ve chi pa taw leh hk'aˬ hk'e te leh awˬ bon cawˬ tuˬ ve ngaˬ hui dawˇ nyi leh g'a yehˇ ve, venˇbaˆ awˬ hk'aw lo chehˇ ve chaw teˇ hpaˍ htaꞈ g'awˬ tawˆ leh, chaw kaˬ lo ngaˬ hui G'uiˬsha ve yaˇ paˍ yaˇ miˇ hpehꞈ la tcuh ve, ha lehˬ ve bon hkawˇ maˍ tcuh leh G'uiˬsha ve yaˇ paˍ yaˇ miˇ hpehꞈ la tcuh ve, chi hk'e ve awˬ hk'aw lo ngaˬ hui ga piˇ awˬ g'aˇ piˇ yehˇ ve k'o hk'e awˬ bon cawˬ jaˇ ve teˇ ceuˬ hpehꞈ ve yoˬ. Chi le chi lehˬ G'uiˬsha htaꞈ yawˆ yan ve, G'uiˬsha ve awˬ bon htaꞈ cuˇ leh G'uiˬsha htaꞈ yawˆ yan ve G'uiˬsha ve kanˉ te tehꞈ maˍ laˇ ve yoˬ le. Chi pa taw haꞈ ve awˬ viˉ awˬ nyi awˬ chawˇ paˆ teˇ le le, ngaˬ hui yehˬ maˇ k'oˆ, ngaˬ hui ve yehˬ k'a maˇ k'oˆ, le ngaˬ hui hpu yaˇ awˬ moˍ maˇ k'oˆ, a shu yawˇ hkawˇ maˇ k'oˆ, awˬ ceuˬ chi teˇ hpaˍ ngaˬ hui daꞈ ve kanˉ awˬ hk'aw lo, G'uiˬsha ve kanˉ awˬ hk'aw lo yehˇ leh hk'e chaw daꞈ la tuˬ, G'uiˬsha htaꞈ shiˍ la yonˍ la tuˬ, G'uiˬsha ve awˬ lawn shiˍ la tuˬ, G'uiˬsha ve yaꞈ k'aw awˬ hk'aw lo a shaꞈ teꞈ puiˉ la tuˬ, ngaˬ hui yehˇ ve k'o awˬ bon cawˬ jaˇ ve yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ chi hk'e maˇ yehˇ k'o hk'e, ngaˬ hui luˬ k'ai shiˆ k'ai ve awˬ hk'aw lo yehˇ k'o g'a dawˇ haˍ jaˇ tuˬ yoˬ tehꞈ maˍ laˇ hk'a shuˍ, yaꞈ nyi awˬ g'aˇ shaˉ piˇ daꞈ ve teˇ g'aˇ le le chaꞈ nyi dawˇ nyi tehˆ nyi loˬ le. Maꞈhtehˍ liꞈ ka naˆ 10 ka naˆ 6 maˬ leh 7 maˬ awˬ hk'aw lo ngaˬ hui teˇ g'aˇ le le chaꞈ nyi dawˇ nyi tehˆ nyi lawˬ yaˇ gaˬ-oˬ tehꞈ awˬ g'aˇ shaˉ piˇ la ve le. Bon jaˇ teˇ g'aˇ le le G'uiˬsha bon naꞈ piˇ.